Going to the beach. Yay! Si Bunso. Ayun oh. Happy siya. Going on the beach. Ang layo-layo na nga. Diyos ko po. Sa karang kupal eh. Ay, gusto mo talaga magkagulo. Gulo. Kupal si mama. Sopa na. Dungkal. Ayun oh. Ikaw yung patay. Ayun oh, dun. Sa butas. Hala, yun oh. Dami oh. Hala oh. Hala, so many people. Taking a bath. It's the waves. So many people here. Ni bunso ni. Yun oh. Dragon boat. Yun oh, dami oh. Hala. Yun, dagat oh. Tabi.